Кыртыгас хатырыктаах, томороон мастаах, улуу тумуллаах, эҥэр халдьаайылаах, очуос булгунньахтаах, кыйыра көтө турар кыһыл кумахтаах, өрүкүйэ көтө турар үрүҥ буордаах, лэчигирии тохто турар кыһыл көмүс таастаах, тиҥэһэ ынах саҕа дириэспэ таас тибиилээх, кунан оҕус саҕа ньочугурас таас буурҕалаах дойду эбит. 90 үрэх куҥнаан киирэн холбоммут холборон маҕан хочолоох эбит 80 үрэх араллаҥнаан айгыстан айдааран айманан киирэн аан ийэ дойду буолан аатырбыт аарыгырбыт эбит. 70 үрэх сиэлэн хааман дьигиһийэн киирэн кэҥээн уһаан сир ийэ буолан сириэдийбит эбит. Дойду диэнэ дулдурата буолан туругуран тупсубут эбит, уҥуоргута биллибэт, улаҕата көстүбэт, уһун дураар толоон буолан муҥутаабыт эбит, киэҥэ биллибэт, кэрдиитэ көстүбэт кэтит сир буолан сириэдийбит эбит. Уу тохтообут сиригэр хонорун кэриэтэ хамсыыр харамай кыыл-сүөл таптаабыт сиригэр үөскүүр, олохсуйар. Лэкэ хайа хас сыл ахсын 58 метр үрдүктээх кытылын кыһамын Улуу Алдан эбэ суурайан үтүмэн үйэлэргэ чаҥ муус быыһыгар кистэнэ сыппыт аарымалар кырамталарын арыйан, бырылыйбыт былыргыны сэһэргиир. Мин кыра оҕордохпуна истэрбинэн наар кырдьаҕас оҕонньоттор үрдээҕин сэрэнэн Хаттар дьолой бу курдук тутта тутталар айас нэкэ хайа диэн нэкэ диэн хайа диэбэттэр да это просто нэкэ диэн диэтэхтэринэ өйдөнөр гына кинилэр кэпсииллэр этэ онно кинилэр сылдьа сүрүн сыаллара хоруктара буолар этэ тараах оҥорор отуосанан дьиэҕэ уокка туттуллар тэриллэри муос иннэ таһаалаан оҥордохторо булуо өлбөт тоҥ хаарыстыбата диэн сүрдээн тириһинэй Ону буллаҕына ханна баҕарар кыһан арыйар кыах суох, тоҥо аттаады, таас курдук. Онон хаамай ити көрдөрөр, биллэрэр, арыйар уу сүүрүгэ буолар, онон биһи махтана тустаахпыт бу Алдан өрүс эбэбитигэр. Лэкэ хайа биир уратыта бу былыргы итии кэм нээҕэ үүнээйилэр саамай бүтэһик көстөр границалара биһиэхэ өптө. Ол это Евразияҕа холобура дьэ былыргы үүнээйилэр дьапталкалар баар буолар. Онтон биһи онну бүтэһик границата бу Дьамаавантаба хайа дииллэр. Мууһа наһаа чугас тыһытар быһылаах. Уонна айас эмискэ тоҥмут сир быһылаах. Инньэ гынан ирдэ даҕаны эттээх тириилээх тибиккэлэ былыргы бу мааман үйэтинээҕи кыыллар өлүктэрин тобохторо таххаллар. Кини геологията ол эбэтэр үчүгэйдик иҥэн тоҕон көрөр буллахха кини бу манна четвертичный периодтан бар это бу хас мөлүйө сылларынан ааҕыллар ити кэми бука барытын арылхайдык көрдөрөр уонна үчүгэйдик имнэ харайһытар Апонигалический разрез быһыытынан аан дойду чүөнэллэрэ билинэллэр. Бу ытык сир Александр Дмитриевич Миддендорф саҕаттан үгүс чинчийээччи болҕомтотун тардыбыта. Онтон наука эйгэтигэр ааспыт үйэ бүөһүн сылларыгар кыраайы үөрэтээччи Василий Лукич Сенкин киллэрбитэ. Кэлиҥҥи кэмҥэ Лэкэ Хайа аан дойдуга сир араҥатын үөрэтэр Уһук Хотугу геологическай станция быһыытынан билиниллэн, саҥаттан саҥа булумньуларынан соһутар. Бурушков диэн киһи улаханнык дьарыктаммыт киһи баар. Бу Тюменскай уолластан иһин диэн бу соторутааҕыта интернеккэ таһаарбыттар этэ бу туох диэн бу ирбэт тоҥҥо Мамонтова хайаҕа именно киһи уопсана организмы эдиригэр түһэрэр былыргы бактериялар, вирустар бааллар диэн. Олору штаммаларын ылыбыттар, кинилэр ис хоһооннорун билэннэр бу кутуйахтарга игин туохтаабыт эксперимент ыыта опыт оҥороннор кутуйахтар кырдьык сүрдээҕин именно хамсаныылара имсэниилэрэ уонна именно уопсай олохторо дьаһахтара сүрдээҕин түргэтиир уонна күүһүрэр эбит. Дьон ол барытын биһиэхэ эппэттэр. Ол гынан баран все-таки наһаа интэриэһинэй. Итини оттон биһиги поколение холобура итини истиир буоллахпына дальше олох хайыннаҕына Иннесе чуолкайдахтара. Оттон интернеккэ хоруйалларынан төрүт киһи бу дойду тиийбит киһи мууһун салаабыт киһи араата эдиригэ түһэ курдук уруйбуттар этэ. Лэкэ хайа чугаһыгар икки атах уутуйан олохсуйбутун туох кэрэһэлиирий? Таатта Алдаҥҥа түһэр сириттэн хаҥас диэки көрдөххө Уус Тааттаттан көстөн турар. Уҥуор. Уҥуор. Онно быычыкаайык үрэх бар, Ихинеден. Туох уонна хахаһыгар палеолит памятниктара биир самый үчүгэй памятниктара. Ишине туга сааһа 35 аҥаар 20 тыһыынча ити кэккэ киирэн туохтур булуохтаах. Мамонт ити түүлээх носорог таба уоҕа буолнай Ол былыргы дьоннор бултаабыттара. Аны орудиялара. Ити үлүгэр мөлтөх тээбиринэн айахтарын аһатан оҕолорун үүннэрэн үчүгдүк эстибэккэ, куоппакка олорбут буоллахтарына олох үчүгэй дойду буоллаа. Үтүө сир тардыылаах, ытык Тааттаҕа киһи хаалларбыт суола-ииһэ түҥ былыргы үйэлэр мөҥүөннэригэр киирэн сүтэр. Таатта диэн тыл хантан хаан тамайарый? Хаһааҥҥыттан Таатта Таатта буолбутай? Улуу Хороҕонньор илинтэн кэлбит диэн этэллэр. Аллан эбэни таас аттара, оччолорго барыта таас буоллаҕа буолуо. 13 үйэҕэ таас атта диэнтэн Таатта таһаарда диэн, Таатта диэн тылы таһаарда диэн этэллэр. Ол эрээри түүр омукка дуу, моҥол да омукка Таатта диэн тыл эмиэ үрдээх элбэх. Ону ити мөккүөр эмиэ. Аҥардас тыла олохтоох тыл дэһэллэр. Сорохтор буоллаҕына төрүт буотун түҥ былыргаттан илдьэ кэлбит тылбыт да дэһэллэр. Ол тылын сорохтор үрэх диэн быһаараллар. Дьэ, үрэх диэн тылга киһи сөбүлэһиэн сөп курдук эбит. Эрдэтээҥҥи сахалар Таатта сиригэр олохсуйбут сибикилэрэ Хара Алдан нэһилиэгиттэн муус үйэ харамайдара харалла сытар лэкэ хайаларын чугаһыттан көстүбүтэ. Бу 14-16 үйэлэрдээҕи кэми чинчийбит академик Анатолий Игнатьевич Гоголев кулун атах культурата диэн сүрэхтээбитэ. Ол эрээри учуонайдар быһааралларынан төрүттэрбит Саха сиригэр өссө түҥ былыргы кэмҥэ өтөн киирбиттэрэ. Академик Гоголев кинилэр ортолоругар тоҕус уйгуур биистэрин холбоһуктарыгар киирсэр байыгуулар баалларын ахтар. Ол Таатта, Чурапчы, онно Амма буолан урут барыта Боотурускай диэн аатырар. Боотур ууһугар киирэр. Онон сүрүн бииспит Боотур уустар биһиги. Ол гынан баран бэйэбит испитигэр киирдэхпинэ Боотур уустар истэригэр кыра батарыйыылар бааллар. Ол курдук батарыйыы биир сүрүн биис пааталы биистэрэ. Ити дьиэбэни үрэҕин олорбуттар. Онно хаамыы улахан бииспит буоллаҕына байҕантайдар. Гумулев этэринэн бэйэс үйэҕэ картаҕа баар дьоннор. Ол байыркалар диэн байыгы байыга байыыга эбэтэ байырку диэн ааттаахтар. Онон була үрдээх холу биһиги ол байҕантайбыт эмиэ төрүттээх уустаах, силистээх, мотуктаах, бэрт былыргыттан кэлэр историялаах омук эбит. Дьэ бааталы бие диэн буоллаҕына быһыыта ити оттон бу саха туоҕар кэпсэнэр, үһүйээннэрэ кэпсэнэр бааталы диэн оломмоҕой оҕонньор туоҕабыт омуга эбит. Байаҕантайдар икки, бааталылар икки, ола түн былыргы омуктар эбит уонна балана мин ханыыбын ити быһыыта туох эбит. Кинилэр тугу кытта хитимнээхтэр, уйгурдары кытта. Уопсайынан даҕаны бу түүрдэр историялара диэн ити күл тэгэннээҕэ даҕаны ыллахына атын өттүнэн көрдөххүнэ кини түүрдэр историялара. Тоҕус оҕузы. Ол история көстөр. Таким образом, можно сказать, современные таттинцы – это батурусы и байгантайцы. Но таттинские наслеги бывшего Большого Батурусского улуса населены были некоренными батурусами. На нынешней территории Татинского улуса наслегами, входившими в бывший Большой Батурусский улус, были первый и второй Игидейские, первый, второй, третий, четвертый Жуксугонский, Террасинский. Из первого Жуксугонского наслега в отдельный наслег роды. Жулейский род стал жулейским наслегом, а Магарасский род стал нижнеамгинским наслегом. Игидейцы – самостоятельный род, не примыкают к жахсугонцам. Клетки всех жахсугонских наслегов, в том числе Жулейского, Нижнеамгинского и Террасинского, в середине 17 века, точнее в книге ясачного сбора за 1648 года, без исключения все записаны в числе батулинцев. Үһүйээннэр да кыралаан кэпсииллэр эркээкээн манна кэлэригэр дьону эргэни балачча көрсөн кэлбит эбит. Дьэ ол хаҥаластар диэн туох дьонноруй диэн этэр эбит буоллаха хаҥаластар диэннэрин буоллаҕына ити история барыта биллэр Орто Азия олорбут хаан гылы диэн омуктар ол хаҥаластар манна кэлэннэр бу Саха сиригэр кэлэннэр ити сүрүн Хаҥалас улуустара улууһа буолаллар. Дьэ ол Хаҥаласта тиийэннэр бастаан Байаҕантайдары кытта хабырыйсыбыттар. Онтон элэспиттэр, уонна хардары таара кэргэн ылсыбыттар. Онон Таатта менталитета диэн ол Байаҕантайдар икки, Дьэ бу олохтоох биистэр, боотуруустар, баатылылар уонна ол кэлии хаҥаластар. 16 үйэҕэ Саха сирэ нуучча судаарыстыбатын састаабыгар киириитэ улахан уларыйыыны киллэрбитэ. Бас бэриниэхтэрин баҕарбатах дьалхааннаах кэмтэн дьаархаммыт аҕа уустара чиэски түбэлэргэ сыҕарыйбыттара. Ол курдук көҥүллэрин күөмчүлэтиэхтэрин баҕарбатах баатыллар киэҥ ыырдаммыттара. Ким Гумилев түөрүйэтин, Пасинанов түөрүйэтин киһи Өйдөөн кэлэр тоҕо диэтэ пассионарность диэн буолар эбит тус-туспа биистэр холбоһон олордохторуна дьонтон пассионарийдаах ол аата энергиялээх дьоннор төрөөн үөскээн тахсаллар эбит. Ыраахтааҕы былааһа Саха сиригэр олохсуйуоҕуттан салайарга табыгастаах гына аҕа уустарын өрө таҥнары тутан барбыттара. Аҕа уустарын түмэн тэриллибит буоластары сотору өссө бөдөҥсүтэн улуустар уонна нэһилиэктэр тиһиллэрэ тэриллибитэ. Биһи культурнай оннук хайтыыбыт хайтаары административный туохха бу куллар курдук буолаҥалар онтон буллаҕына былыргыта суох буолла. Таатта үрэх сүнньүнэн олорбут Дьохсоҕон, Баатылы, Байаҕантай, Игидэй уустарын икки улууска үллэрии биир географическай түөлбэни уонна онно олохтоох биир хааннаах дьону араарыы искусственнай буоларын кэм кэрдии бигэргэппитэ. Олоҥхо ис хоһооно киһи, норуот, күн улууһун, айыы аймаҕын, дьолун, соргутун туһугар бары күчүмэҕэйдэри абааһы аймаҕа диэн ааттанар мэһэйдэри утары охсуһуу, кинилэри хотон өрөгөйдөөһүн, Ийэ дойду норуот туһугар ириэнэхтэн иҥнибэт эр санааҕа, тоҥтон толлубат дьулуурга, таммах хаан хаалыар диэри охсуһан туран өстөөҕү өһөрөргө угуйарын быһыытынан олоҥхо сүүнэ патриотическай суолталаах. Кэлэкэн кэлиитэ оттон ким норуот номоҕор да кэпсэнэринэн уонна Ойуунскай дьиҥинэн билэрин билэр этэ. Ол кэм баран бэйэтин кэпсээнигэр кини тоҕора нуучча кэлбитин курдук кэлбитин кэннэ курдук көрдөрөр. Ол кэмҥэ кини ону билэр ити норуот номоҕор буолан нуучча кэлин иннинэҕэ тиийбит киһи. Холор буоллаҕына, тону кини тоҕо иннэ киммитэ буоллаҕына көстөр. Кини буоллаҕына туох буолла, хуруйааччы буолла. Иннэ гынан холобура ити кэрэкэ мантан ойдон барыытын буоллаҕына кини биричиинэтин буоллаҕына бу хаҥа биистэр кэллилэр манна урут олорботох биистэр кэллилэр олордору кытта мен алтыспаппын мин бардым диэн баран ол атырын үөрүн үүрбүт онтон тиэн ханна тохтоо сүрэ тохтум диэн баран ити тоҕус булгунньахтаах тохтобул эбэ хотоҥҥо тиэн олохсуйан дьэти таатта чөркөөх өттүн үөскэппитин Кини үрдээх үрдүк алгыс этэн турар. Таатта сиригэр ойуулаан дьүһүннээн аарар хомоҕо домох тыллардаах улуу хоһоонньуттар, сэһэнньиттэр, олоҥхоһуттар үөскүөхтэрэ диэн. Туналҕаннаах Таатта эбэ хотун тардыыта улуу олоҥхоһуттар уутуйан үөскээбит дойдулара. Ол туоһута сир түннүгэ Егор Дмитриевич Андросов бэлиэтээбитинии үс хонуктан саҕалаан 12 хонук устата устар ууну сомоҕолуур уус-уран тылларынан суккуйар Улуу Кээмпэс, Килээппир Ньукулай, Лоҕуй Киргиэлэй, Бабыат Макаарап, Табаахырап, Ньукулай Абыраамап, Ньаллыр Татаарынап, Көтүөхэ уола Малгыынап, муннугар үөннээх Тыһы Чаппаалых эмээхсин, Лөгөнтөй уонна Уйбаан Туһалыырдар, Миинэ уола Дьөгүөссэ курдук сүдү олоҥхоһуттар олорон ааспыттара. Таатта кэлиҥҥи сүһүөх олоҥхоһуттарыттан Дарыбыан Дабыыдап, Баасан Уус, Уйбаан Оҕучуйаарап, Баспарыйа, Дьөгүөр Бытаһыытап, Куохтаан Ыстапаан ааттара киэҥник сураҕырбыта. Уһатты сүүйэ икки саҥарыттан Тааттаҕа православие өтөн киирбитэ. Кэриим аҕабыыттара миссионердар сахалары сүрэхтээн барбыттара. Кэрэхсэбиллээҕэ диэн православнай итэҕэли ылыммыт таатталар өбүгэлэрин аатын араспаанньа оҥостубуттара. Тааттаҕа үлэлээбит аҕабыыттартан протоиерий Дмитриан Попов ордук биллэр-көстөр суолу-ииһи хаалларбыта. Тыһыынча 505 сыллаахха хоруйбута. Бастакы отчуота баар. Онно хоруйбутунан кини онно тиийэригэр аҕыс үөрэхтээх киһи баар уонна ол аҕыс нууччалыы билэр киһи баар. Уонна аата барыта сахалар диэн, сахалыы диэн суруйбута бэйэтэ баар. Онно арааһа төһөтүн дэнигэр үөрэхтээх дьоннор ити Боотурускай улуус да буоллун Таатта ити сиринэн да Ытык Күөл аттынан нэһилиэктэртэн арааһа төһөтүн дэнигэр бэйэлэрэ кэлэн көрдөспүттэр быһыылаах. Уопсайынан бу оскуола үс сыл үлэлээтэҕэ дии. Ол үлэлээбитин тухары 17. үөрэнээччилээх. Ол таһынан өссө бэйэтин оскуолатын саппатах. Били таҥара дьиэтигэр баар буоллаҕа дии. Уонна өссө бэйэтэ син биир ол үөрэппит оҕолорун оннук салгыы үөрэппит. Дмитриан бэйэтэ хоруйарынан мин бэйэм семьям көмөлөспүтэ уонна бу дьоннор бааллара диэн кини буоллаҕына били туох директор курдук или завуч курдук. Маннык методикатын оҥорон биэрэрбит уонна тугун уопсай түмүктэрин бэлэмниир эбит. Сүрэхтэнэн православиены ылыммыт сахалар ортолоруттан сыыйа итэҕэл үлэһиттэрэ үөскээбиттэрэ. Кинилэр төрөөбүт норуоттарын үөрэххэ, сайдыыга сирдииргэ дьулуспуттара. Ыраахтааҕы былааһын колониальнай политиката Саха сирин күлүүһэ суох хаайыга кубулуппута. Дойдуларыгар баппатах холуобунай буруйдаахтары сэргэ политическай сыылынайдар эмиэ тыйыс айылҕалаах уһук түөлбэҕэ утаарыллаллара. Тон биллэринэн бу Саха сиригэр, Саха уобалаһыгар элбэх сылнайдары ыыппыттара. Бастаан утаа өссө уон сүүттэн саҕалаан араас административнай буруйдаахтар ыталлар этэ. Онтон кэлин 19 үйэ иккис саҥаарыгар олор хобра чопчу эттэхпинэ 1900 сыллаахха 5 тахха манна сылнай олорбута. Онтон ити кэмнэр иннилэринэ чопчулаан эттэхпинэ 1910 сыллардаахха оччолорго Боотурускай улус кулубата Егор Юрьевич Николаев бу биһиэхэ уосунан сылнайдар кэлиилэрэ хүндээх эрэйдээх чинэтэн турар хайда баарынан аһаҕастык ол курдук кэлбит дьоннорго дьиэ-уот биэрэн сир бастыҥын анаан туран сүрдээх ити эрэйдээх вопростары туруорсар этэ. Ити кэмигэр холобура кини да этиитин учуоттаан да буолбатар, кини да этиитин учуоттаабыттар эбитэ булу кэлин бу Таатта сиригэр-уотугар бэйэлэрэ да бу олох хамсааһынынан народниктар кэлэн барбыттара. Пекарскай былыр полициялнайдары уунан аҕалаллар эбит. Уунан кэлэллэр эбит. Ссылкаҕа анаммыт дьону атаараллар эбит. Онно Уйбаан Оруоһун кулуба хоруйан дьанаан куоракка киирэн полициялнайдар борокуоттара тиксэрин биэрэккэ кэтэһэн туран уонна онно син эмиэ тойоттор үллэрэр дьон баар буолуо мал бу киһини бор йоҥу ыытабын эҥин диэн үллэрэллэр эбит. Онно Уйбаан Оруоһуну Пекарскайы талар. Бу эдэр киһи эбит, үөрэхтээх киһи эбит. Мин бу киһи, миэхэ бу киһини аҕалыҥ. Мин дьоммун үөрэттэриэм этэ. Бэйэм олоҕун-дьаһаҕын барытын дьаһайыам диэн. Инньэ Пекарская дьас лично кини кулубалыы олорон, Уйбаан Оруоһун кулубалыы олорон талан ылбыт. Инньэ гынан ити Пекарскайын Дьиэрэҥнээх нэһилиэгэр 18 сыл устата туох да үчүгэй баҕайытык аллах долгуйбакка олорон дьэти саха тылын словарын суруйан. Онон итиннэ биһи оруоһуттар үтүөлэрэ эмиэ айас улахан диэхпин наада. Онтон олоххо ылан көрдөхпүнэ бу народниктартан биирдэстэрэ Хубра Василий Михайлович Ионов эмиэ Тааттаҕа бастаан утаа уолба эҥэр олорон кэлин дьэ бу Дьохсоҕоҥҥо кэлэн кини бу киһи чахчы биһи оҕолорбутугар сырдыгы саҕар үөрэтэр киһи эбит диэннэр эмиэ Егор Дмитриевич Николаев туруорсуутунан олохтоохтор уһун оскуола тутан биэрэллэр. Быйыл саас нэһилиэктэрбит суолугар харчы көрүллэн, массыына суола арыллан нэһилиэктэрбитин кытары сибээһи олохтоотубут, хайдах туох олороллорун билсэн, көрсөн, кэпсэтэн кэллибит. Быйаҥныырга биир күн диэн биэриини сэрэдэҕэ 6 чаас 30 мүнүүтэттэн көрүҥ. Программа «Я стильный» с Петром Яковлевым поможет вам найти свой магазин, свой салон и много своего для создания индивидуального стиля. Генеральные партнеры передачи – ювелирная компания «Золото Якутии» и магазин «Мужской клуб». Золото Якутии. Классика вечна. Грязь долой с глаз! Парогенератор «Квазар» чистит, дезинфицирует и дезодорирует любые, даже самые сложные поверхности. Быстро и без химических средств. Убедитесь сами. Звоните 21 8005 и закажите бесплатную демонстрацию. «Квазар» – чистота по-итальянски. Олсен поздравляет всех с праздниками и продолжает распродажу зимней коллекции. Немецкое качество, комфорт и тепло натуральных материалов со скидкой 30 и 50% в магазине стильной женской одежды из Германии «Олсен». 25 и 26 января в 20.00 ансамбль Туймада и Министерство молодежи приглашают на незабываемый вечер встреч студентов и выпускников разных лет. В программе выступления лучших команд Лиги Саха КВН, поздравления от ансамбля Туймада, дискотека. Было время, когда якуты были, подобно многим дикарям, невинны и простодушны. Преступления, стремление к обману, хищение и наживе не проникали к ним. Но время изменилось. Безнравственность и преступления у нас год от года увеличиваются. Причиной тому является ссылка к нам преступников. Ссыльные эти, составляя тягость для русского населения, представляют еще более таковую для инородческого. Ссылка эта, ввиду особых условий области, трудностей снисковать пропитание и бедности народцев, является не только обременительной, но и угрожающей местному спокойствию, безопасности и имуществу местных жителей. Бу Россия империятын ис дьыалатын министригэр анаммыт сурук автора маҥнайгы Дьохсоҕон нэһилиэгин эдэр кинээһэ саха маҥнайгы көлүөнэ үөрэхтээхтэриттэн биирдэстэрэ Егор Дмитриевич Николаев первай этэ. Ол суругар ыйар. Бу алыс сылтан сыл аайы уголовно ссылканы эбэн иһэллэр. 1880 сылтан 1884 сылгын 960 уголовно ссыльный олордо диэн. Эбии кэлэн олордо диэн суруйар. Бу алдьархай этэ. Аны туран ол дьон ол хаатырга кэнниттэн, түрмэ кэнниттэн кэлбит, кэрээннэрин сүтэрбит, суут сокуон диэни билиммэт, түҥкэтэх саха ыалын түүрэйдиир, атаҕастыыр куһаҕан сигилилээх дьоннор этэ. Онно охтотор иһин Николаев олох хорсуннук охсуспута. Онтуката түмүктээх буолбута. 1891 сыллаахха уголовнай ссылка букатын тохтотуллубута. Итинтэн көстөрүн курдук Егор Дмитриевич кыһамньытай саха олоҕун чэпчэппитэ. Пассионарность теориятын төрүттээччи Лев Николаевич Гумилев хаан булкуһуута 300 сылынан биллиэхтээх диэн бигэргэтэр. Уос номоҕор ахтылларынан Кээрэкээн ойуун тохтобул алааска олохсуйбута 205 сыла туолуутугар саха интеллигенциятын маҥнайгы лидерэ Егор Дмитриевич Николаев первай күн сирин көрбүтэ. Егор Дмитриевич Николаев туһунан Сырнайдар бэйэлэрин хоруйан хаалларбыт үлэлэригэр ахтыбыттарын бэлиэтии көрбүтүм. Холобурун Сибиир аатырбыт демократа Ядринцев бэйэтин үлэтигэр Николаевы улахан учуонай киһинэн ааҕар эбит. Уонна улахан демократическай өйдөөх-санаалаах киһи диэн бэлиэтээбит этэ. Уонна Майнак диэн сыыльнай народник эмиэ бэйэтин үлэтигэр бу Егор Дмитриевич уһулуччу дьоҕурдаах киһи этэ. Ону оччотооҕу кэм бүрүүкээн сахалар кини дьоҕурун туһамматахтара. Саатар земскигэ баһылыгынан талбатахтара диэн На закате народовольчество диэн «Былое» диэн журналга статуятыгар бэлиэтээбит этэ. Исходя из этого взгляда, я не только не желаю разделения моего улуса, но, напротив, добиваюсь, чтобы якутам была возвращена Степная дума, являющаяся тем же земским самоуправлением, и чтобы они имели возможность объединиться в более крупную общественную группу. Так думал один из лучших представителей якутского племени, мечтавший объединить всех якутов в земском самоуправлении, но сошедший давно в могилу, не дождавшись даже отголосков осуществления своей мечты. Ити демократическай өй-санаа сайдыытыгар оскуола аллыытыгар, хаһыаттар үөскээһиннэригэр кини Никифоровка улаханнык дьайбыта. Онтукатай саха норуотугар туһалаах этэ. Кини кэскиллээх сүбэлэрин барытын бэчээккэ таһааран дьон-сэргэ биһитигэр тиэрдибитэ уонна дакаастаабыта бу Николаев чахчы саха өйө-санаата сайдыытыгар көмөлөспүт лидер диэн. Уон тохсус үйэттэн Таатта сис баайдара Оруоһуттар, Балапаат, Нээстэр, Өндүрүйээн, Отоороп Силипсиэптэр, Күүтүллэ Сиипсэптэр, Николаевтар, Дабыыдаптар, Неустроевтар, онтон да атыттар Саха сирин үрдүнэн киэҥник биллибиттэрэ. Баайыҥ буоллаҕына аҥардас баайар муспат эптэ. Кини өй-санаа, билии-көрүү, үөрэх өттүн барытын мунньар эбит. Биһиэхэ Тааттаҕа улахан баайдар бүүс бүтүннүү сүрдээх инникилии өйдөөх санаалаах дьоннор этэ. Мин төрүттэрим билин бу кырдьан баран санаан көрдөхпүнэ бэйэлэрин бириэмэлэригэр наһаа үчүгэйдик кыанан олорбуттар эбит. Уонна кинилэр адьас ол ынаҕына сүөһүнэн даҕаны байан онон эрэ толкуйдара туох муҥурдаммат эбит. Кинилэр үөрэххэ сүрдээҕин сыһыаннаах уонна тыл өттүгэр чэ билиҥҥи тылынан эттэххэ суруйаллар уонна ити араас ырыаны үҥүнэ айаллар эбит. Онон си-дьүгэр буолбатах. Бэйэлэрэ истэригэр эмиэ улахан сайдыылаах дьон эбит дии саныыбын. Дьиэтэ аатырар уруһуттаргын көрөбүт. Хайтахтаах курдук билигин аан дойду музейдара барыта эптэ. Кинилэр тиктэрбит таҥастарын-саптарын, кинилэр оҥотторбут бу тэриллэрин, иһиттэрин, хомуостарын, тимир тэриллэрин барытын аан дойду музейдара барыта уурунан турараллар. Уонна саамай кэрэ экспонат быһыытынан билинэллэр эбит. Но бу тугуй? Норуот духовнай баайын мунньааччы буолбата дуу киһи. Ханнык эмэ торговай экономическай суолу минэн олорбут сир хайаан даҕаны онтон туһанар. Ити былыргы ити Батурускай улууһуҥ Байаҕантай улууһуҥ хиддэрэ Өймөкөөҥҥө тиийэ. Аҥардас ити балапааттар эрэ байбатахтара аатырбыт Өймөкөөн улууһугар били күөн туттар киһилэрэ Николай Уһукабыс Кырбаһааҥкын байбыт эмиэ төрүөтэ эмиэ Охотскай трак ити бар бэйэлэрин билсиһэр бэйэлэригэр эн мин дэсиһэр дьоннор эмиэ интикэйин үрдээх уолталаах тоҕо диэтэххинэ били бизнеска киирэллэр бэдэрээттэргэ интикэйин хаччылаах аны буоллаҕына мин ханыыбын ити дьонуҥ үлэ миэстэтин таһаараллар бизнесмен буоллахтара дии иннэ үрдээх элбэх киһи ити били хаскы кэмҥэ ыйыллыбыт ити били дьөгөссөҥ бэдэрээккэ наймылаһан үлэлии барар дии төһөмө ити муусуллан сир били хуол алдьаныар диэн хахал эттэххэ хуол алдьаныар дылы диэн хөп хинниккинэн хүрдээх элбэх киһи хамнастанан эмиэ били олоҕор туһаннаҕа дии. Улуу суруйааччы граф Лев Николаевич Толстойдуун атах тэпсэн олорон сэһэргэспит саха баара буолуо диэн саныырга уустук. Ол эрээри аатырбыт сэрии уонна эйэ роман авторын кытта чугастык билсибит саха киһитэ баар эбит. Кини Егор Дмитриевич Николаев первый кэннэ Москваны көрбүт иккис Таатта киһитэ Прокопий Нестерович Сокольников буолар. Прокопий Нестерович Сокольников Боотурускай улуус үһүс Дьохсоҕон нэһилиэгиттэн төрүттээх. Москватааҕы императорскай университет медицинскэй факультетын бүтэрбит. Дьокуускай уокурук үһүс врачебнай учаастагын бырааһа. Романовтар династияларын 300 сылын бэлиэтиир тэрээһиҥҥэ Саха облаһын делегациятын чилиэнэ. 1902 сыллаахха Саха облаһыгар сири бэдэрээттээһиҥҥэ улуустар бэстэбиитэллэрин сийиэһин кыттыылааҕа коллежскай советник. Өскөтүн сахаларга иккис киһинэн быраас идэлэммит Прокопий Сокольников норуотун эмтииргэ-томтуурга бары күүһүн уурбут эбит буоллаҕына, Өксөкүлээх Өлөксөй сахалар духуобунай культураларын үйэтитиигэ олоҕун анаабыта. Мин ити лидер диэн тылга убаан эттэхпинэ революция иннигэр бэйэм санаабын этэбин. Революция иннигэр икки киһи ордук күүскэ икки фигура холобур Никифоров Баһылай Баһылаевич диэн уонна Өксөкүлээх Өлөксөй. Идеолог быһыытынан Өксөкүлээх Өлөксөй норуокка хуолтата хабыдыала күлүмнүүртэн быдан күүстээх. Михаил Ефимович Николаев бастакы президеммит Өксөкүлээх Өлөксөй үлэлэрин бэйэтин үлэтигэр үрдээҕин туһаммыта. Уонна бу суверенитет буоларыгар кинини сирдьит оҥостубута. Өксөкөлөөх Өлөксөй общественнай деятель да быһыытынан сыаналанар, оттон суруйааччы быһыытынан, поэт быһыытынан, маннайгы айар тыл аҕатын быһыытынан эмиэ ылынар. Ону буоллаҕына мин сыаналыырым диэн литератор киһи быһыытынан сыаналаатахпына, кини фольклор, фольклору бүрүнэн таххыбыт киһи. Фольклору бүүс бүтүннүүтүн бүрүнэн таххыбыт киһи ол аата буоллаҕына норуот муудараһын өйүн уонна талаанын бүрүнэн таххыбыт киһи буолар. Ити хуолтатын хайдыы хокуонугар киллэрэн туохтаатахха традиция төрүт үгэскэ олоҕурар диэн сайдыы төрүт үгэскэ олоҕурар диэн санаа тиллэн кэлиэхтэ. Өбүгэлэри Сиипсиптэртэн Степной Дума начальнига уот ыстаарыһынтан номоххо киирбит суостаах Додор кулубаттан хаан тамайар Алампа Сопоруонап суруйааччы буоларын таһынан гражданскай сэрии уот буурҕатыгар норуот духуобунай лидерин быһыытынан биллибитэ. Алампа диэн, Алампа диэн драманы литера уруйааччы быһыытынан Драманы уонна театры төрүттээбэккэ урукку өттүгэр биһиэхэ драма даҕаны, театр даҕаны суоҕай буоллаҕына суоҕу халлаантан ылбакка баар опыкка олоҕуран дьиннээх драма уонна театр бары бэлиэтин таһааран, ону олохтоон, олохсутан оҥорбут киһинэн биһиэхэ сахаларга Аниподис Иванович Сопронов буолар. Дьэ бу да улахан суолта эмиэ. Урут суоҕу баар гыныы диэн уопсайынан бастакы буолуу диэн улахан. Кини суолтатын ити театры үөскэппит суолтатын билиҥҥээҥҥэ дылы билиммэт буола сатааһын баар. Ол иһин ол аата буоллаҕына киниэхэ төрүттээбит драматическай театра кини аатын биэрбэтэхтэрэ. Ол эмиэ өйдөнөр. Норуот өстөөҕүн быһыытынан биэс сылка дьыбыккиэхэ бу оччолорго аат иҥэрэр туһунан толкуй да кэлбэт этэ. Билигин кэмэ кэлбитин кэнниттэн ити история оннун булар киһи кырдьык дьиҥнээх суолтата тиллэр кэмэ кэлбитин кэннэ билиҥҥээҥҥэ диэри ити туох Саха театрыгар кини аатын биэрбэккэ сылдьарбыт хайтах эрэ өйдөммөт. Егор Дмитриевич Николаев первый күн сириттэн күрэммитин кэннэ өр-өтөр буолбатаҕа. Түмсүүлээх баараҕай улуус үс аҥыы хайдыһар кыһалҕата тирээбитэ. Дьэ ити кэмҥэ бу Таатта ити илин бөлөх билигинэн Таатта ити үөрэхтээх дьонноро Слесов Григорий Ванифатьевич уонна Кулаковскай Иван Елисеевич оонньуулаах уйбаан буоланнар Манна көмөлөһөөччүнэн биллэн турар Николай Егор Дмитриевич Второй, ити урукку кулубалаабыт киһи бииргэ төрөөбүт быраата буоланнар сурук суруйаллар. Ким кутайса баатылар. Онно ис хоһооно маннык буолар. Бу улуус Боотуруску улуус арахсыытын туох да улахан экономическай өттүнэн аахпакка, быһаарбакка эрэ үрдүттэн быһаарба оҕустулар. Манна киириэхтээх этэ нэһилиэктэр территорияларын, нэһилиэнньэтэ төһөтүн, бу экономическай өттүнэн бу барыстаах буолуо дуу, хайдах буолуо дуу диэн ааҕыы суох. Бу аҥардас дьоннор нууччалыы эттэххэ настроениеларыгар олоҕуран быһаарыныыны ыллылар. Бу төрдүттэн сыыһа, онон үрдүк сололоохтоон бу Боотурускай улуус арахсыытын тохтот диэн. Адьас бу хойукка эбитэ буоллар, холобур, улуус да быһыытынан мин саныахпар бу Боотурускайтан арахса сатыахтарын сөбө суох этэ. Кинилэр буоллаҕына сүрдээх өйдөөҕүтэ бу Таатта диэн өйдөбүлү, Таатта дьоно диэн өйдөбүлү бэйэлэрин үрэхтэригэр, быардарыгар иҥэрэн, оҕолоругар, урууларыгар биэрэн, бу Таатта биһи төрүт дойдубут, биһи Таатта дьонобут диэн бу инники кэлиэхтээх дьонноругар бу удьуор быһыытынан биэрэн бу бэйэлэрэ туһунан бөлөх дьон буолан өйдөбүлгэ киириилэрэ быданнаабыт буолуохтаах. Эмиэ мунньах буола буолар. Ол түмүгэр 1912 сыллаахха Боотурускай улууһа Таатта уонна Боотурускай улуустарыгар арахсарыгар кыра Иван Иванович дьаһал таһара. Оонньуулаах Уйбааны сэргэ улуус тэриллиитигэр Василий Назарович Бурҕаайап, Поликарп Иванович Слепцов Ньоомньоон уола, Егор Дмитриевич Николаев Второй, Роман Иванович Оросин курдук Таатта үөрэхтээхтэрэ кыттыбыттара. Таатта улууһа арахсан улуус буоларыгар бастакы кулуба буолбута. Вот онтон ыла ити биллэн сүүрбэ биир дылы кулубалаан олорбут. Эһи ханна да ырыттахытына биир да киһи булуоххун суоҕа оонньуулаах Дьөгүөр, оонньуулаах Бүөтүр. Саха ири хото хааппыылаах. Очо наһаа элэккэй, наһаа айаҕас киһибит. Ыалга киирэн баран ыллаабакка таҕыстаҕына хомуйар эбит. Вот Үрдэ дьээбэлээх, ол диэки диэки оонньууларбаа диэбит. Саҥа тэриллибит улуус уу долгун олоҕо уһаабатаҕа. 1914 сыллаахха киһи аймах олоҕун атыйахтаах уулуу аймаабыт алдьархайдаах маҥнайгы аан дойду сэриитэ саҕаламмыта. Ол ыар сурах дуораана бүтэҥи алаастарга араастаан сүрдэнэн-кэптэнэн иһиллибитин Амма Аччыгыйа сааскы кэм романыгар ырылхайдык ойуулаабыта. Бу улуу сэриигэ сахалары ылбатахтарын үрдүнэн хас да ытык тааттаччата кыттыбыттара. 1917 сыллаах олунньутааҕы революцияны көҥүл сайдыы быһыытынан ылынан, уруйдуу көрсүбүт саха интеллигенциятын инники күөнүгэр таатталар аҕыйаҕа суохтара. Оттон эдэркээн Былатыан Ойуунускай бассабыктары өйүүр ыччат түмсүүтүн лидерин быһыытынан бастакы буһуу-хатыы кыһатын ааспыта. 1917 сыллаахха Томскайтан Омоһопко хоругар Ойуунускай этэн турар. Бу революция диэн иһэр диэн. Ол революциянан биһи революция кыттамы биһи норуоппутун быыһыахтаахпыт диэн. Оннук соругу холобура Мин билэрбинэн Омуоһап Ойуунускайга аан бастаан эппитэ биллибэт. Чэ уопсайынан ким лидер буолара ити Ойуунускайдаах Омуоһаптан диэҥҥэ били мөккүөр бара турар быһыылаах. Ол гынан баран мин санаабар сааһынан даҕатынан уонна ити хуруктан көстөрүнэн ити хурукка аҥардас Омуоһабы эрэ ыҥырыы буолбатах Туомускайтан Ойуунускай бу бэйэлэрин биир саастыылаахтарын бүтүннүүлэрин ыҥырбыта революцияҕа кыттарга уонна буоллаҕына биһи олохпут бу саха олоҕо уларыйан эрэрин онуоха буоллаҕына фольклор суолтатын туһунан син биир ити Кулаковскай интеллигенция суругун курдук улахан суолталаах сурук ити билигин сыаналаммакка суолталаммакка Элпидифор Михайлович Игасов, Боотурускай улууһун Күнээйи нэһилиэгэр төрөөбүт, учуутал, Губревком үөрэх салаатын сэбиэдиссэйэ, Временнай байыаннай революционнай штаб силиэстийэлиир комиссиятын чилиэнэ, Саха дойдута, Саха олоҕо сыһыарылар редактордара. Онон 1921 сыллаахха олунньутааҕы саагыбары тыллаабатах буруйугар ытыллыбыт Губревком үөрэх салаатын сэбиэдиссэйэ коммунист, биллиилээх учуутал Эльпидифорий Михайлович Егасовтан саагыбары тэрийиигэ буруйданан сыылкаҕа утаарыллыбыт Роман Оросинтан саҕалаан, сэбиэскэй былаас Таатталары садаҕалааһына саҕаламмыта. Роман Иванович сүүрбэ сыллаахха Оруоһун Саагыбара диэҥҥэ түбэһэн репрессияланан турар. Бу үрдээх туох даҕаны олоҕо суох оттон хааҕабар эбит быһыылаах. Билигин оттон көрдөххө ол гынан баран норуот итиннэ бэйэтин утарылаһар санаатын көрдөрбүт түмүгэ диэххэ Хөп быһыылаах. Дьиҥэр оттон Роман Иванович байыаннай устаабыгын кини сахалыы тылбаастаабыт эбит уонна бу сахалыы гарнизонна тэриниэхэйин байыаннай игин диэн бу кэлэн иһэр үрдээх ыарахан олох кэлэн иһэр уонна сахаларын аһаа таҕыстыһыктар быһыылаах диэн көрүүлэнэн оттон итинник тылбаастаабыт быһыылаах байыаннай устаабы ол онтукайа да тэбэн оннуттан интеллигенция бастакы күөнүгэр турар киһи буоллаа дии алампалааҕын кытары бииргэ тэбистэҥэ сылдьар киһи инньэ гынан бу кини хааҕабар тэрийдэ диэн олох олоҕо суох баҕайытык тутаттаан тураллар. Заведи веселый будильник на каждое воскресенье и отличное настроение вам обеспечено. Взбодрись веселым будильником. На Новинка от Саха спецтехники. Донгфенг от 24 до 90 лошадиных сил. От 320 тысяч рублей. Новогодние скидки, новогодние кредиты. Былатыан Ойуунскай аатынан Саха театра тохсунньу 26 күнүгэр «Таптаа миигин таптаа», 27 күнүгэр «Уол куолакал» испэктээкиллэргэ ыҥырар. Испэктээкиллэр киэһэ 5 чаастан саҕаланаллар. Всегда оставайтесь на высоте. Ваша авиакомпания «Якутия». Салон мебели «Люкс» предлагает диваны от 9900 рублей. Угловые диваны, шкафы-купе, кухни. Жарницкого, 33. Рынок строительный. Новое красное здание. Я пользуюсь мини-системой Кирби уже три года. Все началось с бесплатной демонстрации. Я была просто в шоке, когда увидела, чем мы дышим и на чем мы спим. Теперь моя семья дышит полной грудью. Паритет Кирби. Начните новую жизнь с бесплатной демонстрации. Мы дарим подарки уже сейчас. Предновогодняя распродажа в магазине Play Today. Скидка 30% на всю коллекцию. Play Today лучше для детей! Торговый центр «Оптимист», пятый этаж. Молода, красива, желанна. Ее секрет – косметика Дошели. Не упускайте время. Звоните 42 01 07. Сэбиэскэй былаас маҥнайгы сылларыгар саха бастыҥ дьонун сойуолаһыы, кыһыл террор, ас-таҥас быстарыыта, Саха уобулаһын Иркутскай оройуонугар кубулутуу гражданскай сэрии туспан кутаата күдэпчилэнэригэр төрүөт буолбуттара. Саха сиринээҕи гражданскай сэрии маҥнайгы түһүмэҕэ Саха повстанчествота 1921 сыллаахха сэтинньи 11 күнэ үүнэр түүнүгэр учуутал Бүөтүр Оруоһун Хайыкы баһылыктаах Таатта үөрэхтээхтэрэ Чычымахтан Уус Майа диэки күрээһиннэриттэн саҕаламмыта. Итиэннэ 1923 сыллаахха муус устарга ВЯОНУ чилиэнигэр кандидат Ракитин генерал ыстаабын начальнига Бүөтүр Оруоһуннаах хаһыы да буолан Уолбаҕа киирэн амнистияланыыларынан түмүктэммитэ. 1922 сыллаахха гражданскай сэрии будулҕанын ортотугар саха интеллигеннэрин уонна коммунистарын туруулаһыыларын түмүгэр Саха автономнай республикатын акылаата ууруллубута. Саха автономнай Сэбиэскэй Социалистическай Республикатын салалтатыгар Таатта үөрэхтээхтэрэ киирэн государственность бигэ тирэҕин олохтообуттара. Павел Васильевич Ксенофонтов баһылыктаах конфедералистар хамсааһыннарыгар биллиилээх суруналыыс Дмитрий Васильевич Кустуров ааҕарынан төһө да үс эрэ киһи кыттыбытын иһин, бу хамсааһын кэнниттэн адаҕыйбыт репрессия суоруната 1927 сылтан саҕалаан 1930 сылга диэри сүүһүнэн Таатта чулуу дьонун умсарбыта, хаайыы хаатарга дойдулаабыта. Репрессиялары даҕаһа ыытыллыбыт оройуоннааһын реформатын түмүгүнэн Байаҕантай улууһун улахан аҥара Таатта сиригэр холбоспута. Бу географическай уонна историческай өттүнэн көрдөххө сөптөөх этэ. Ол курдук, Таатта үрэх сүнньүнэн олорбут баайаҕантайдар, игирэйдэр уонна баатылалары утумнаабыт дьохсоҕоннор биир төрүттээхтэрин үһүйээннэр уонна кэккэ чинчийээччилэр бигэргэтэллэр. Биир санаалаахтара республика салалтатыттан туоратылланнар, хаайыыга көскө атын алын үлэҕэ утаарылланнар, Ойуунускай Кээрэкээн айымньытыгар хоһуйбутунуу политикаттан тэйэн духуобунас эйгэтигэр күүстээхтик өтөн киирэн үлэлээбитэ. 1934 сыллаахха Ойуунускай кэтэхтэн саҥа тэриллибит Саха сирин суруйааччыларын сойууһун бэрэссэдээтэлинэн талыллыбыта. Сүрбэһис сыллартан саҕалаан удьуор олоҥхоһуттартан уһуйуллубут уус тыллаах Таатта иккис көлүөнэ суруйааччылара Эллэй, Амма Аччыгыйа, Суорун Омоллоон, Бэс Дьарааһын, Даадар саха литературатыгар тоҕо анньан киирбиттэрэ. 1935 сыллаахха Ойуунускай Москваттан сахалартан маҥнайгынан лингвистическай наука кандидата научнай степень ылан кэлбитэ. Итиэннэ туруорсан Саха АССР Совнаркомун иһинэн тыл уонна культура институтун тэрийбитэ. Онон Платон Алексеевич тус салалтатынан Саха сирин историятын, тылын, фольклорун, литературатын чинчийии акылаата түһэриллибитэ. Маҥнайгы научнай чинчийэр тэрилтэ аһыллыыта Саха сирин гуманитарнай наукатын бигэтик олохтонуутугар кыах биэрбитэ. 1934 сыллаахха аһыллыбыт Дьокуускайдааҕы педагогическай институт маҥнайгы директорынан Иван Пудович Жугусов анаммыта. Саха сиригэр аһыллыбыт маҥнайгы үрдүк үөрэх кыһата Василий Васильевич Никифоров күлүмнүүр саҕаттан саха үөрэхтээхтэрэ дьулуспут ыра санааларын туолуута этэ. Маныаха Ойуунускай оруола улахан. Норуот өстөөхтөрүн куорҕаллыыр Ыстаалын кытаанах политиката Саха сирин үрдүнэн өрт уотун кэриэтэ өрө күүдэпчилэммитэ. Кылгас кэмҥэ иһийэ сыппыт репрессия суоруната хат эргийбитэ. Амбастар улахан охсуутун биллэн турар Платон Ойуунскайга. Ойуунскай буоллаҕына саха литературатын төрүттээбит классикпыт. Вот онон кини бу Өксөкөлөөх Өлөксөй уонна кинини кэмигэр хуруйбут улахан хуруйааччыларбыт бу норуот муударын илдьэ сылдьаллар. Онон бу кинилэр биһиги идеалларбыт уонна бу инникитин саха норуотун тылын-өһүн сайыннарыыга тирэнэ тирэхпит диэн кини тирэн түмүктээһинин эмиэ бу улахан национализмҥа буруйдааннар биллэрин курдук тоҕус сыллаах репрессия баран турар дии. Ол 1909 сыллаах Платон Союзский репрессия соҕотох кинилэр буолбатах. Кинини кытта бииргэ үллэспит соратниктарын уонна Таатта биллиилээх интеллигенциятын дьоннорун ол Ойуунускайынан сирэйдээннэр улаханнык эмиэ эһэн тураллар. Уонна ити тахсан эрэн оччолооҕу эдэр интеллигенция манна Дьокуускайлыы сылдьар нарком үөрэх министрэ да буоллун билиҥҥинэн олору барыларын ылаттаан туралларын ити Биир киһинэн эрэ буолбатах, биир событием буолбатах, интэн бэйэтэ силистээх мутуктаах улахан эккирэтиһиилэр ол түмэ сойуолаһыы түмүгэр итинник буолан турар. Аҕа дойду уоттаах сэриитэ аан дойдуну атыйахтаах уу курдук аймаабыта. Бу улуу сэриигэ Таатта уолаттара сахалартан бастакы идэтийбит разведчик Георгий Михайлович Андросов, Сэбиэскэй Союз геройа Федор Матвеевич Охлопков, Албан аат орден толору кавалера Дмитрий Ананьевич Петров, ини-бии биэс бииргэ төрөөбүт бырааттыы Малгиннар сахалар хорсуннарын, сэриилэһэр дьоҕурдаахтарын дакаастаабыттара. Ону мин аҕам буолан сахалартан соҕотох ити Албан аат орден толору кавалера хахалартан диибин. Хаха эриттэн буолан бэһиэлэр. Кини танковай туохха баара, батальоҥҥа баара, танковай дивизия баара, танкист десантник. Ол аата буолан кинилэр тон билин толкуйдаатахха була танкалар ааһалларын автоматчиктан өссө танкалар ааһалларын хааччыйар автоматчиктар эбит эбит. Мин санаабар кини бу курс элбэх курстара барбыта. Эбте били хэриге билимниге аны ол кэнники туохха фроҥҥа ыталларыгар булаана специальный эми курстары барбыт. Онон кини тактика стратегия диэни билэр эбит. Ону арый бэлэмнээх грамотно ититтинэн эбит. Ол он була кини хадаанньы биэрэр эбиттэр. Бу, значит, кыайан барбата, харҕастанан хаалла, онон Петров үс киһини ылаҕын, биэс киһи ылаҕын, уонна здание диэн. Георгий Прокопьевич Башарин, историческая наука доктора, три якутских реалиста-просветителя диэн кандидатскай диссертацията 1944 сыллаахха кинигэ буолан тахсыбыта. Бу үлэтэ саха чулуу дьонун Өксөкүлээх Өлөксөй, Алампа Супрунап, Николай Неустроев үтүө ааттарын сөргүппүтэ уонна саха омугун бэйэтин ытыктаныытыгар сүүнэ кылаатынан буолбута. Башарин хойутаан үөрэххэ киирбит киһи буоллаҕа дии. Онон Авсентий үөрэнэр кэмигэр кини студент этэ институкка. Ону Мординаптыын сыһыаннара ол кэмтэн саҕаламмыт. Уонна ити мин ол ааҕан көрдөхпүнэ ити кинигэҕэ Мординап элбэхтик сөбүлээбит быһыылаах. Тоҕо диэтэххинэ итиннэ философскай өттө үчүгэй. Аны туран Башарин бэйэтэ хаста даҕаны били буруйданар кэмигэр тыл этитэр буоллахтара. Биһиги бу тоҕо маннык буолбуккунуй, тугу гыммыккыный, хайдах буолбуккунуй диэн. Онно буоллаҕына көмүскэнэригэр этэр эбит бу тон мин бу культура боппуруоһугар улахан специалист Авсентий Егорович Мординап этиитинэн игин сылдьыбытым диэн этэр эбит. Онон бу Мординап холобур сэргиир буоллаҕына ол сөп буолуохтаах диэн этэр. Онон кырдьык улахан ити кинини Башарины көмүскүүргэ улахан суолталаах киһи. Аны туран Башарины били Москва дьоннор дьүүллүүллэригэр ол дьүүллээһиннэргэ барытыгар Мординов сылдьар. Уонна кинини көмүскээн тыл этэр. 1905 сылларга ыар судуллаах Таатта дьыалата хат көбүтүллэн тахсыбыта. Биэн түөрт сыллаахха быстах киирэн биэрии буолан турар. Ведерников диэн геофизическая экспедиция үлэлиир рабочий нууччаны охсуһууга, ыччаттыгы охсуһууга өлөн хаалбытын бу таатталар бандьыытты өлөдүлэр диэннэр биллэрэннэр аан бастаан геофизическая экспедиция бэйэтэ оччолорго даҕаны улахан сибээһэ хайдыылаах. Оройуон хаһан ол түлүпүөннэн хасыардык миэхэ биллэриэ диэри анна дьоно киин комитекка тиийэ буоргаттарынан улахан айдаан таҕыста. Тааттаҕа дьэ бу үлэлии сылдьар рабочай геофизиги нуччаны өлөрдүлэр диэн национальнай төрүккэ оҥорон бэлэмнээн кэбиспит дьыалар аса тоҕус чааска Бүлүүскэйдээх холобура ыланнар орком перегитара сразу тотан отчетаппытынан бараллар. Бу тугуй хайдаҕай Оны кини төрдүн түбэтин хорон билбэккэ доллара ки боллаа ди. Вот онон итинне бу хаам улахан кэнники тахсыбыт документтартан охсуулааҕа уонна боруйан сайдыытыгар кадрын аттарыыга дьон үлэҕэ хамнаска аттарылла үүнүүлэригэр уонна бу Тааттан оройуон быһыытынан улуус быһыытынан улаханныгы тутан бу дьон тэҥинэн хайыннарыыга харгыстаабыт документ буолар. Сахалар судаарыстыбыннай университеттан ыыбыт автономия кэнниттэн иккис бэлиэ түгэн этэ. Онтон биэһэн алта сыллаахха университет аһыллар. Мординаптан ордук интеллектаах, талааннаах киһи саха иһигэр ол кэмҥэ арааһа суох буолуо. Ректор буолан баран, бу университеты атаҕар туруорууга Мординов үрдээх күүстээх үлэни ыыппыт киһи. Таатта улууһун Бу Хакабы сиригэр буолбут биэс репрессияттан биэһин буолбатах буолла түөрдүн барытын таарыйан хаамай эрэйи көрбүт улуустартан биирдэстэрэ. 62 сыллаахтан 90 сыллаахха диэри сүүрбэҕэ сыл устата Таатта аатын сүтэрэн историческай аатын аатын ылбакка Петр Алексеев аатын сүгэн Алексеевскай оройуон буола сылдьыбыта. Ону сөбүлээбэккэ Ол Петр Алексеев аатынан диэн ааппытын илдьэ сырыттахпына, Авсентий Васильевич иккитэ эппитин, тыл эппитин истэн турабын. Ыһыах аһыллыытыгар ыһыахха куораттан тахха сылдьан Петр Алексеев аатынан Таатта оройуонун үлэлээн иитиллээччилэр дорооболоруҥ диэн. Дьон бары эргэхсиһэ түспүттэрэ. Өйдөөх киһи буолан ыпсаран тааттатын аатын иһин ааттыы сылдьар диэн. Туох да буруйга эмээтик сибэккин ааттаата диэн. Киһиэхэ ийэ өй диэн баар. Ол аата быһаччыта же память диэххэ сөп. Өркөн өйүҥ уһун күнү быһа үлэлээн муспут сүрүн өйдөбүллэрин ийэ өйгө аҕалар Мунньан. Ол аҕалан баран ийэ өйгө уган биһэр. Ону ийэ өй ыһыктыбакка үйэлэр тухары, эн үйэн тухары эпти. Ол ол туппутун ыһыктыбакка дьиэхтаах. Дьэ, ийэ өйдөөх хайа диэн оннук. Оҕону сыллаахтан респолком председателинэн үлэлээбитим Тааттаҕа. Ойуунускай биһиги тоҕуон сыллаах үбүлүөйүн бэлиэтээн ыыппыппыт кэннэ улахан альбом таҕыста. Дьэ, альбомҥа олохтоох национальнай, буржуазнай дьэ төрүттэр эмиэ хос күөдьүттүлэр. Дьэ, бу баар баай ороһуттарын, бу Поповтарын барыларын бу туохха альбом киллэрдилэр диэн хүҥсэн хаайар. Онон биһиги суорунамоллон биһи киирэммит манна партия властар кэмини бүрүтү дьүүллэнэн турабыт. Оны мен Авсентий Егорович Мординовы отчеттан билебин, отектир киһим. Онон Авсентий Егоровичка тиийэн кэпсэтэ сылдьыбытым. Онон Авсентий Егорович буоллаан туох да сүрдээх бөлүһүөк киһи буолла дии. Кини этэр адьас бэйэҕинэн ууга-уокка киирэҥҥэ баата тыл этэ сылдьыма. Ону олохтоох халалталар бааллар, онно совет председателлэрэ, хаһаайыстыба салайааччылара олохтоох таатталар. Онон дьоҥҥун түмэхата, дьон норуот күүһэ көмүөл күүһэ диэн сахалар этэллэр диир. Вот. Онон биһиги оннук үлэлээммит все-таки 9 сыллаахха комиссия төрүллэн турар обком бюротунан. Оны халаячытынан Томтосов Алексей Александрович буолбута. Оччо кини пропаганда делын заведующий обкомҥа. Кини олбуячына Валентин Ильич Кондраков КГБ председателя. Он ким Сосолятин Геннадий Михайлович Баконев, Чурапчы райком бастакы секретарь. Тааттаттан мин киирбитим, оччолор райком бастакы секретарыбын. Оны Георгий Михайлович Иванов билигин бу мэрияҕа үлэлии сылдьар. Оччолорго бу партия властаах комитетин тэрийэр отделыгар үлэлиир этэ. Оны ти биэс киһилээх комиссияны тэрийэн бараннар, дьэ дьон санаатын билин, көрүн, үөрэтин, дьэ уонна түмүк докумуоҥҥутун обком бүрүөтэ бэйэтэ дьүүллэ сыаналыаҕа диэн буолбута. Вот, онно 19 сыллаахха биһиги адьас көҥүл ылбыт дьон быһыытынан күүскэ үлэлээммит, ити докумены барытын хомуйаммыт, Валентин Дмитриевич Хастым бэйэтэ тахха сылдьыбыта. Отон тахса сылдьан нэһилиэнньэ көссөн, нэһилиэнньэ дьэ дьиҥнээхтик хайтар хамсааһын баран эрэр диэн туох түһүрдээн көтөҕүллэн туран ханна бардыбыт да барытыгар ити кырдьык боппуруос ыһа турбутун адьас дакаастааннар бэйэлэрин тылларын өстүн тиэрдэннэр түмүк справка оҥоһуллубута. Таатта историческай аты төннүүтэ сокуоннай көрдөбүл эбит. Дьон норуот китини кырдьык турассар эбит уонна бу ааспыт өттүгэр кырдьык атаҕастабыллаах дьыла буолбут. Онон биһи боппуруоһу бу киин комитекка туруоруоххайын уонна Верховный Совет президиумугар дьэ бу ыһырыыга эмиэ этилэр о дьоннобутугар. Бу көрүн уонна боппуруоһу оформи гынан уонна ыытын диэн буолла. Вот, ону оччолорго партия күүстээх Верховный Совет президиума толордо уонна ыытар кэми тиийэн кэллэ, оччолорго аны быыбар тиийэн кэллэ. Российская Федерация Верховный Советигэр, РСФСР Верховный Советигэр депутаттар. Онно Александр Владимирович Власов диэн РСФСР Совминный председателя кандидат быһыытынан биһиэхэ тахха ырытта тааттаҕа. Онно Василий Хрисанфович биһиги оборот диэн үлүмчэтин курдук ол киһини урукаттан истэбит, туох наһаа үчүгэй сыһыаннаах киһи диэн. Онон бу сахаларын наһаа өйөөбүт киһи диэн, онон дьэ биһиги докумеммытын барыта кыбыммытынан киһибитин ол кэлин биэрбит киһини да олороммут диэн иччи-бааччы кэпсэтэн, киһибит ылан, докумены ылан, уонна партияласта комитета өйүүр эбит диэн, Верховный Совет түттүттэ утарсыы суох буолуоҕа диэн, онон мин тиэмэ буоппар түргэтитиэҕим диэн илдьэ барды. Онтон ти тоҕон ыллахха бэйэлэрин истэриэн онтох били былаас былдьаһаннар айдааса сылдьаннар ол киһибитин туохтан туоратан көспүттэр халалтаттан ону Борис Николаевич Ельциҥҥэ анньан биэрбиттэрэ ди бэлэм документы ыталлар ыарду ону Ельцин или баттан тоҕон ыллаахха ити историческай ааппыт төннөн турар. Платон Алексеевич Ойуунскай сүүс сылыгар аналлаах ыһыах тоҕуһун үс сыллаахы буолбута. Мин буоллаҕына икки сыл иннинэн Тааттаҕа культура отделын сэбиэдиссэйинэн ананан кэлэрбэр биһи дьоммут спартакиаданы ыһыах диэн ааттыыр этилэр. Онон буоллаҕына туох баар тэрээһин үлэни бу сахалы сиэри-туому тутуһууга, оһуохайга үөрэтиигэ, тойук тойуктуурга диэн культура отделын управлениетын биир саамай сүрүн ыалынан буолбута. Хас биирдии нэһилиэккэ хор баар буолуохтаах диэн уонна Ойуунскай үс тылларыгар үс ырыаны ыллылар диэн. Барыны үөрэппиттэрэ. Уонна эстафетабытыгар ол онно киирбитэ. Бары сахалыы таҥастаах этилэр уонна хас биирдии нэһилиэккэ оттон хор үөскээбитэ. Ону таһынан былаанаттан бу халайааччыларга ирдэбил турорду. Бары сахалыы таҥастаах буолуохтаахпыт. Ким хайдах тиктэринэн сахалыы кур уонна сахалыы быһах уже тэрил быһыытынан Хаконный күүһүгэр киирбитэ, тэрил быһыытынан уже кэтиэххэ сөп диэн көҥүл ылбыта. Ол буолан сахалыы дьэ курдаах буолуохтаах уонна сахалыы быһахтаах буолуохтаах диэмми биһи маастардарбытыгар хакаастааммыт ото билигин кинилэр туохха тэрилтэ халайааччыларыгар оннугу оҥорон биэрбиттэрэ. Уонна туох бэргэһэлээн, били атах таҥастаан диэбиккэ дылы полностью биһи главаларбытын инник таҥыннарбыппыт. Онтон Борис Николаевич Ельцини таҕыннардыбыт. Да, ол онтон барда дии саныыбын. Онтон дьэ президеммит Тустуров, уонна вице-президент Акимов официально уже инаугурацияларыгар танныбыттара. Бу Таатта уратыта диэн манна улуу үтүө тылбыт сүмэтэ, уруата, олоҥхото киэҥник тэнийбит эбит. Ол иһин ол онно ол эйгэҕэ үөскээбит, олоҥхо эйгэтигэр үөскээбит дьоннор бу дойдуга олоҥхо бухатыырын курдук ыарахан кэмнэргэ биһиги норуоппутун дьоммутун хайдах көмүскүүбүтүй, биһиги дьоммутун-сэргэбитин хайдах дьоллуубутуй, көҥүллүүбүтүй диэн турналлар. Ону буоллана билиҥҥи бу сүүрбэһис үйэҕэ бу сүүрбэ биирис үйэҕэ государственность боппуруоһа тыл бас билии боппуруостарыгар бу именно Таатта олоҥхо дойдутугар уһаайыллыбыт дьоннор бу үөрэҕи ыланнар нуучча прогрессивнай өйдөөх полициялынайдарыттан, миссионердарыттан үөрэҕи билиини ыланнар кыарханнаах кэмҥэ норуоттарын көҥүлүн уонна сырдатыытын таһаарбыттар. Ол кинилэр үлэлэрэ, кинилэр айбыт айыылара билигин даҕаны куоһардылла илик, оҕороҕо өссө үлэҕэ киирэ илик. Онон биһиги Таатта улууһун дьоно-сэргэтэ ити кинилэр саҕалаабыт, кинилэр олук уурбуттарын бэйэбит олох ытык иэспит, миссиябыт курдук төрөөбүт тылбыт түспэтин туһугар, олоҥхобут сайдарын туһугар, баайбыт сирбит чөл буоларын туһугар, бу куппут сүрбүт чөл буоларын туһугар, культурабыт барҕарарын туһугар үлэлиир эбээһинэстээхпит.